IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Alright, maraming salamat. Enjoy ka po ti makisarsarita ka na to'y soon to be idol reporter to the IFM News. Oras tayon, alas 6:52. Hindi man po kanyang idol Joey C. PBA Finals rematch tiya San Miguel Beer ken tiya ti Tropang Giga mangrugi apo itangal daw. Idol Joey C, please come in. IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Mangrugin Tiguera ti PBA Season 50 Philippine Cup Finals apakitampukan iti reigning champion San Miguel Beer ken Tok and Tex Tropang Giga para ti Game 1 iti Best of 7 Series into Trabi iti Inares Sports Center iti Antipolo City. Dahito yan iti Sarno ken may kawalo pa nagsangol iti dua no sa dino may katlo iti nagbaitan da SMB coach Leo Austria ken TNT mentor Chot Reyes. Iti talungay ayam na ibulsa ti pangabak ni Coach Austria iti dua a corona. Dua nga ulit iti target ti Beermen bayad nga sumubot men ti Tropang Giga kalpasan iti naisang sangayan na panagsango dagito iti naglabas nga season 49. Malagip nga naisukbi ti SMB ti league record extending nga may katalupulo at titulo iti naglabas a season kalpasan a pinornada da iti Grand Slam aganda ti TNT. Agsango digiti dua iti oras tela 7:30 inton rabii. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM